Ntawm no ho tham rau cov tub hluas, cov tub hluas uas nyiam haus nab ka thom los yog tias cov dej ka thom ntawd, uas mus yuav cov nplooj ka thom ntawd, tuab ka thom ntawd coj los rhaub, mas coj los sib tov cov xam khe mis mus cov dej qab zib ub no los ces ua cov dej coj los haus kom lom zem xaus npo ntawd. Kev uas haus nab ka thom thiab kev uas mus kov txog tej dej nab ka thom mus rau tej xam khe mis xam xeb tiv ntawd yog ib yam txhaum txoj kev cai nyob rau peb lub teb chaws Nplog ntawm no. Yog hais tias koj yog ib tug tab tom haus, nyiam nyiam haus thiab nyiam nyiam kov txog tej no, koj tsum tau ib qho zoo vim hais tias nws yuav xooj phum cov thuam rau koj lub haj kais, koj lub cev. Tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias muaj phaj xuaj thib kev khoob tuaj quaj kas pom koj los yog cov lab thib pom koj mus pov phas rau tej no, koj yuav raug lub txim, raug dam nws khaj dis coj mus kaw nkuaj tau. Yog li ntawd yog hais tias koj yog ib tug uas tsis xav mag kaw nkuaj txog rau qhov teeb meem uas haus nab ka thom los yog hais tias muaj kas pov phas txog npaj ka thom, ces txhob mus pov phas zoo tshaj, txhob haus zoo tshaj. Es qhov no xav qhia rau cov tub hluas tam sim no